Iyang o Wasilelia Manko. Moni Pampachoranan Supplementary Program and Cairo Reuter Radio Program ng Basic Limau Lani Saktuaw o Pwede Program which apan utan may nan wewe katay pachawan pepi HMAL elep sa pulen. HMAL kay panipang kuranir kan magachinchowe molen serene o Orier and Bombay U. Wang kilkan ko nanalang ko nan kaniye ko o kay ticheka ng talyanchiak mumotso o ng tagasluan government. Ichmal wow choror ang kapnan Pompey, karyang kapna o chona machmal cabinet, speaker and legislature o yung muchoko ko sa netkan, songko pong labalat o yung musongko pungkan, o utak-utakan Pompey unsak, sang pangalap, patriotitan kalapan Pompey, o patriotilalet kap nga marami. Cairo Reuter Supplement Pompey Radio Program mawiyawita, Puan saksakaraki John Pompey, iraralap kasampalkan, mawiwiyawi, tamakmakit nanopsangkat na. O ngayos Puan Ritalatore, mawiya local government liaison officer, PIO, mabampaki daw tapen radio program and language. Ira kayo, niyapas riyawan riya kita sa 12, murin sa wasan niyalem, Kapnan Pompey, Honorable Marcelo Peterson, o karyang kapna, Honorable Reid Olfer, yang ersyaweta, kasaraw yang kaulang ko, ang songkopungan SAP o songkopungan State Court. Kasaraw which, the Honorable Chief Justice Nelson A. Joseph Mepachawanta, kaulan ko totok ang Honorable Robert P. Nakasone, makamanaman niyang enuya, emenyangan songkopung labalap and Pompey. The Honorable Principal Judge Custo C. Licor, Mepachawanta kaulan pukototok ang Honorable Olfer Chani, when we are men songkopung nan molong kopungan sa. Iragariyaw, niyara na ako slimaw rekte sa tuwaw, kapnan Pompey duka mo yang archaweta, Rishdam yala malamang karos chon tutokan po, public school kanan campaign school, nan Pompey, mayang akison patangkan, principal kan, o pilkaros na wiya totok ng campaign school. Nawiya kasanti and campaign school sa mga michin lapo dyan kung yawi, nan parkaros mo school abang cheptapa. Pene totok, o wewa pene ang pukokan and kingkakosan tumaw, Monchon totokan araitan chialang nan parent school ka. Kapna Peterson wiyachmal sa karata choror, pachowan kasamoy ray karos mayang kachto, pachoto, ni chuba na kasampan wach. Kapna tulan na nachmal sa karata, o kasaleta tuwan kasampalan kasanti, en totongki kulok na nansukan magchaypan wiwiyachay pukokan. Kapna Peterson, pilsag na nachmal sa karta, o kasaleta kasampalan totok, ang Opson School, Epiltola, o Willianti Opson Pompey State o Wiyachmal Kapeng, ang Sumpatangkan Karos, Principal Kan o Karos Mayang Chungalan Kupuko, Pan School, Pwede Wantotok Lag may ray kinanchiyang nanaray Ranakan Karos ang Pwitan ni Jaiserikan. Orala Parent School and Muwened nan Wiyala malamlap ang Sumpatangkan, maapchakaim sakla, nan sompungan July, yakite sa 12, pachowan, ang inkalap, yay mawiya, kapoy pentotok. Nan program and chupen na watch, mayang pachen Sumpatako principal kan, yay Gabnan Pompey, the Honorable Marcelo Peterson, Mrs. Maria K. Tonre, mawiya walip important education, o wiya sa karta kasang ang karos mayang chawata chupen na watch. Waliapen Campaign School and FSM Acting Secretary Wayne Mentiola, Nepilpachen, kapna o wiyayaw sa karata choror ang iray sampatak o principal kan. Mrs. Maylin Wichet, sa College of Micronesia, o Mr. Reynold Albert, mawiya kasalata choror ang propropen puitakan,
So kuita kan in school ang pelian English Language and Arts o pelian Mathematics. Irakasilu niya kasisuan rekte sa tuaw kasarawian kasapulton 4-wheel ambulance yo may government in Japan sa waskitar ang Bombay State kuyawiyar wasa campaign public safety patroye cheptak lok limaong rin so was. Mayang chawata kasarawat siya Kapnan Bombay, Minister of Foreign Affairs in Japan, Mr. Taro Kono, Mr. Sukuyama sang Japan Embassy, on FSM, Ambassador Fritz, Deputy Secretary Patrick sang FSM Department of Foreign Affairs, Floor Leader Senator Makar Mikael, Mawiya Walip and Speaker Lambert, o Cabinet Members kan sang Bombay State Government. Nagasarawach, Director ng Campaign Public Safety, Uya Chua Sakarata Pasong. Ang labalapkan, o karos mayang Chuweta Kasarawach. Kapnan Bombay, Honorable Marcelo Peterson, William Tierpon, John Bombay Unsak, o Kasamoyer, Minister Kono Ong Nan Bombay. Kapnan Peterson, Tola na National Sakarata, o Pachowan, Samparat Bonang Silisak, may open na Bombay Kasal, Government o Japan Government Anki o Sawas Georgia Japan Government Pachawantar o Bombay State Government. Eu Sawas Lab na Japan Government Pachawanta o Bombay, Magcheso Japan Kak Manokela, may kalaw tilang masan Pedian Sompir ng Tagaychik. Ranwat Japan, Sawas Kitar, Eu 4-wheel ambulance may pangya sa waslaw melel ang John Bombay melel ang sapis may pangkakdel lang wasakan me miyaan upside down. Kapna piltolaw pachawan me kasik me songan eu penewech en kaktotola chamuwa. Murna Kapna Peterson achmal sakarata Minister Kono Kaunang Campaign Foreign Affairs ng Japan. Pachawan me etne leletong Bombay o kapun kumelel akak ankian sumaw en pachoto Bombay. O kweki rawech ay inokutaro itiata na national chontotok me pangwiya wanakak faros o nanchiya mankak katokapene pipiran sumpir me pangkakan inensan Japan leleto Bombay. Kira kapayo Opsam Kabna, Aletier Silkoan Kapese, and Speaker and Legislature Katwapa, the Honorable Alsen Lambert. Nang Silkoan Kapese, which a Pachawan, a Jonko Kosanet and Legislature Katwapa, Kamanalar Itita and Mr. Johnny Atley, Jr., Mr. Castor James, or Mr. Wallet Elias. And we had Chowa on Committee and Personal Review Board panel, Niakos Tuaw, Reacte sa Tuaw. Dira kalimaw o kansaklanaran, Opsan Kabinalet report sa Opsan State Election, ang marangiray potential candidates kan, makaptalang ang nanser ang ulia pachay ka na Mumotan State Legislature, ser ang karyang kapina, o Seren Bombay. Makaptalang mararay ka ng Seren State Legislature, maraniray ka sa Matalanim, yay Stanley Edse, Shelton Ned, Atson Akram, Peterson Sam, Ricky Carl, Amofer Peñas, Nelbert Perez. Sam Kichi, Makara Mikael, Alpino Kerman, Francisco L. Ioannis, Tucker Daniel, Semes Samuel, York Anson, Bertin Paul, Tony Sarabio, Roline S. Mofic, Justin David, Mike Abram. Sam Sokes, Peter Lon, Rensberg Louis, Brian Etzai, Alsen Lambert, Midaro Simina, Francisco Simran, Jason Walter,
Stanley Ernest, Isaac Artway, Arthur Loney. Sang Colonia, Marvin Yamauchi, Johnson Yamata, Jack Aris, Diaz Joseph, Ruxon W. Eakins, Bill Edward, Semester Atley, o Yasro Kuto. Sang Nech, Adelino Edmond, Salcher Loyola, Macare Di Corio, Pecherico Irens. Sang Wainu, Lino Amor, Aurelio Schwab, Celestino Marcus, Stephen Joseph, o Sunster Edgar. Sang Takan Guaro, Santelina Leca, Lester Ezekias, Benjamin Ludwig. Sang Takan Katnamarangin, Edgar W. Licanet, Chester Syke, Casinda C. Ludwig. Sang Takan Sapuavic, Stephen Edwin, o Benwin Norman. Sang Takan Mokulo, Maske A. Chin, o Elkena Johnson. Sang Tagan Pingalap, Daniel Isaac, Sonny Patok, o Kukuo Apis Jr. Maranirelkan makaptolong Seren Kapna and Bombay Jose San Nicholas, Jackie Yakana, o Reed P. Oliver. Ang Seren Karyang Kapna, Kapli Capelle, o Feliciano M. Perman. When Sansalang Waytogon, Muranabsen State o FSM Attorney General, State Court o FSM Court, aray pantula o yaray puko, ang pechak kanini, ang raykan mep kaptolongan maraykan, at totok ang pantula o pansansan maran mepan tula o yang susan wala pachaykan na November 12. Match kan sa kalar kay Roche Radio Program ng Isak limaw, line isak tuwa. Mamya sa pagmamuiran kay naman. Daw mo chingolaran kalalapak. Akong kakachin malipe, tepachawan na kar. Telefon ng silur yaw zero, riyaw limaw isu zero. Temelipe tekar telefon ng office kan. Magun pukoki. Ewe uraralakan na sansalek ng program watch. Kompilyang kich na neusang program watch, may pangyaw umur. Kalaan o kaselelya.